Ma tean. Mina juba tean, kes võitis. Ma ei tea, kes on Robin Raik. Tema üle... ...ole Jasso Joosep Klemmer kahelise häälega või kahelise häälega jäpp. Tänane see raske stream on läbi 6 tundi ja 10 minutit. Fucking väsind olen, nuga on juba uue omaniku käes. Oota, mis nuga on juba uue omaniku on käes. Pidi kohe ka müügiletti minema, sest kui soovis endale midagi head osta. Oli meeldiv, aitäh, homme näeme kell 5. Oi vittu. Jou, SMK ei sponsoreerima Nymph Gamingut. Reasonil jäeti kuskilt alt postitus, et my bad, et Viljandi...